Lizzy Rangihuna ahau, ko te eke hōiho tōku ao, nō mai anō. Kua kite ahau i te aukume o te katoa ki te hōiho. Kua pīrangi ki te whakamātau ake. I huri haere ahau i ngā hau e whā. Google. Ki te kimi i ngā kaiwhakaaweawe i te hunga ranga wairua, ā, kua tonoa rātou kia piri mai ki te ekenga o ngā ekenga. So if you want to live out your cope with fantasy, or you're just concerned about rising petrol prices, then come and get your leg over with me. Tēnā tātou e te whānau atu i Rotorua, he rangi ātaahua tēnei. Kātahi anō au ka mutu te whakariterite i taku pēke kia haere ki Te Araroa. Engari, e rua ngā raru i tēnei wā. Ko te raru tuatahi, i pānuitia e au tētahi o ngā whakaritenga e mea ana me hari i ētahi jeans. Ehara au i te tangata mau jeans, karekau aku jeans. Ko te raru tuarua, kāore au te pīrangi kia whakaparuparu i ēnei o ngā hū, nō reira, me haere au ki taku neipa, taku hoa. Mission complete e te whānau. Karanga mai Te Araroa. Te kuti, te wera, te hauā e. Kua tata tae atu ki Te Araroa. Kāore e roa. Well whānau, I'm home. I te rangi nei i Get Your Leg Over, ka waihape a Montel ki te kāinga, ki te riu o Kōpua Pounamu ki Te Araroa kia eke i ngā whenua i tū ai ō māua tīpuna. Ko ētahi hononga e kore rawa e motu. Engari kē ia e tatari noa ana kia hoki atu ai koe. Kia tūtaki atu tātou ki a Montel Tivoli. E te whanaunga, kia ora, kia ora. Tēnā koe. Kei te pēhea? Cuz, kei te aha? Motake, motake, kei te aha, kei te pai ahau? Hoki mai ki te pito o te ao, korero mai mo tō ao. Taku ao, he ao hiki maitai, he ao whare hākinakina, he ao tāone. Talofa lava, tēnā tātou katoa, lou ingoa Montel Tivoli. He mokopuna tēnei nō roto mai o tēnei whenua, Te Araroa, Ngāti Porou. He peka anō tāku nō roto mai o Te Aupōuri. Whakawhiti atu rā ki te motu tapu o Hāmoa. Montel Tivoli, he kaihiki maitai, he kaiwhakaako, he kaikōkiri i tēnei mea te hauora Māori. Ko tāna, he whakaaweawe i te hunga rangatahi, he whakatairanga i te oranga torowhārahi. E mōhiotia ana ia nā tōna angitū ki te hiki maitai me tana ū ki te tūhono ā-ahurea. Wawe te whanaunga, let's put these mahara to use and get your leg over. Hai. Hoake! Ruarua noa iho o ngā hokinga o Montel ki te kāinga, nō reira au i waea atu ki a Uncle Jack. Kāre i kō atu i a ia mō te tutungi i ngā ahi o te kāinga. Morena Uncle! Oh, kia ora, kia ora, morena. Ko Montel tēnei, te mokopuna a Basu. Uncle Jack! Kia ora, kia ora, Montel. I've heard a lot about you, Uncle, I've heard a lot about you. Welcome, welcome to this home of yours, mate. Ai, ai. Welcome home. E kō ngā ngākau te hoki mai. Mm, ka pai. What's the plans today, Uncle? What's the plans today? Yeah. We'll get him on the horse first, a bucking horse. Yeah. Hey, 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 hey. I want the pony A bucking- first, Uncle. I want the Yeah, pony yeah, yeah. first. They're the worst, mate. They're the worst. Or sheep. Yeah. Yeah. What's some tips for Montel today? Any advice? Uh, on the floor of a weightlift, or weightlifter, get, getting his balance, Mm. balancing right. Same thing as a horse. Get your balance right. Ear behind the heel all the time. Ear behind the heel. Yes, for your balance. Ka pai. Where are we going now? Oh, we're going down to the homestead. Marunga paikara. Pai tērā ki ahau. Pai No tērā ki ahau. spirit in the paikara, nē? Matatau au ki te eke Hop on and paikara. go. Yeah, wairua kore. Ooh, wairua kore e te iwi. He rawe ki a Montel ōna paika. Motopaika. Oh, we'll go and catch our bike, Sambo. Okay. And go down to the Motorbike or? Push bike. Push bike. We're still old school. We just come out of the cave. Ka ki tātou. Ka pai. Ai. Which one you want? Te mea māpero nei. Oh, ēnei, man. Eh, ara tō pauni. Anei taku paikara. Ai. Get your leg over te paikara. Oh. Ei! Ngā wairi te hōpū, nē? I can't even press the brakes. Don't need a brake, you're on the flat. Ah, pakaru tēnei. Pakaru we. Ana. Oh, oh. kei te rongo i tērā. Woo, kake ake, uncle. Kei te eke hoki koe. Hei, tatari mai ki au, me tiki au taku hoiho. Whakapono au he tohunga koe ki te eke hoiho mēnā e taea ana te eke i tēnei paikara. Kei e ngā pōtae maro, kei e tō helmet uncle. Hei a, hei a te pōtae maro. Kua piri mai tā māua irāmutu, a Tūmanako. Pēhea tō paikara? Ia, tino tau taku hōiho. Pēhea tō hōiho, uncle? Tino pai, bro. Ah, kua tae mai. Oh. Ana, i tae atu ki tētahi o aku whenua taurikura, arā, ko Takapuāhia, te wāhi i nōhia e ōku tīpuna. I tino tau te wairua, i rongo i te mauri i taua whenua rā, ko tāku e manako nei, kia riro mai ngā pūkenga o ōku tūpuna ki ahau i te wā ka eke hōiho. I pēhea ngā pūkenga eke hōiho o ōku tūpuna, a Koro Apiata me Nanny Kararaina? They had to be good. No motor cars in their time. Oh, pai tērā. Very, very few motor cars in their time. So they had to be good. Ka pai. When they're going to go shopping in Te Araroa, it's got to be by horse or school bus or something like that. But yeah, plus they had a lot of horses. Mm. Work, work horses, plough horses and riding horses and yeah. Ko ōku tīpuna i noho mai ki tēnei o ngā whenua, ā, ko taku tipuna koroua ko Apiata Apanui, ko taku karainima, ā, ko Kararaina Rangihuna. Ā, nō reira, āe, i, i tino tau te ngākau, ā, te hoki mai ki tēnei o, o rāua whenua. What's your sport, bro? Tug of war. You any good? Ko ngā mahi pāho pori, he mea pārekareka ki au. I au e tipu ana, i mōhio pū au, he tangata rata ki te whakakatakata i te minenga. Nō reira, ko tāku, ka hangai ētahi whitiata maroke. Oh, sorry, didn't see you there, even though I've physically set up the camera and pressed record in slow motion. Hoi anō, here's your reminder, drink water. Yeah, this beer is no good, ah. I wanna be like him, drink the water and get the body, ah. Ētahi whitiata pōrangi, ā, nāwai rā ka tae mai te tini me te mano ki te mātaki, anā, ko au tonu tēnā e mahi tonu nei. Well, here we are, we're in our learning pen, bro. Āe, āe. And what we're going to teach you first to catch your horse is to how to tie a bowline. Me hopu au i tētahi hōiho? Āe. Āe. Yeah, okay? You're setting me up here, man. You're setting me up. Throw it over the horse's neck. Leave that one there. Ka pai. Round that one and back through. So it's running along that one you impress and then, and then pull it non-slip knot. Right. So you have a go on there. Whiua ki runga i te hoiho, kumea mai tēnei taura, tēnei he momo porohita. Kātahi rā. Nā, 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 mātaki mai. Kumea mai te taura. Porohita. Porohita, āe. Nā, tēnei ki roto nei. Around the back. Ka pai. Ki runga. Kumea. Kua tohunga au i ngāianei. Āe. Wairua pai au. Porohita ki roto. Ka pai. That's not it. Oh, it's not it. I hē au. It's not it. Wah, wah. Nā, nā, nā. Ko tika ināianei, ko tika, ko tika. Now don't pull his head off. Pai tēnei? Yeah, no, that's right. Tahi anō ka puta mai tēnei mea te pen. I, i māmā noa te ako i ngā mahi here taura, engari ko te mate kē, ko taku wairua, ko te pātukitukitanga o taku manawa, te whai wāhi atu ki te hōiho. Arā, i mea mai a Uncle Jack, Me haere au ki te hopu i tōku ake. This fella bro setting me up. Right where this horse over here, this orange one, the one you're going to catch. Te mea nui? Yeah, I, he likes to find shelter under another horse. Now what I'm saying when he's trying to find shelter under another horse, he's actually looking for a leader. So you got to act like this, this like you're his leader. Nā reira, less hui, more dui. Less hui, more dui. Oh, ka pai, hoake. So we'll get him over there. Now you're going to walk up to him, start walking up to him, start walking to his left side. Tēnā koe e te hōiho. Ka pai. Tēnei te mihi atu nei ki a koe e te whanaunga. Oh, kei te mataku ia i ahau. Kei te pai. He's just sussing you out. Tāua, tāua. Tāua, tāua. Tāua, tāua. Ka pai, whiua tērā taura. Te taura ki runga. Kei te pai, kei te pai, kei te pai. Kuhuna tēnei taha, huri rauna, puta mai ki tēnei taha. You did a good job there, Montel. What we can do, you, I'll keep the car, you can ride him back to Rotorua. Okay? Oh, rawe. Yeah, kua tau ināianei, kua tau ināianei. Oh, E tau koira ana. ōna whakaaro mōu. Kei te teko ia, he, he, he tohu pai tērā. No, in the wild, they'll have a tickle to unload weight oh. so they can run faster. Oh, nō reira, pirani ia te haere tere. Yeah. Uncle Jack, man. Tangata nanakia ia, ā, mea mai ki a au me, me haere ki te hopu i, i tōku ake hōiho. Kātahi ka whakamōhio mai ki a au, koirā te hōiho tino raru o ngā hōiho katoa i konei. Nō reira, i mataku rawa au, ko tāku i wawata ai, kia rata mai te hōiho ki a au. Kuhu mai, kuhu mai. Nāianei ka piki au ki te taiapa, ka tuku i a Uncle ki te mahi i ana mahi. And, and you, it's, it's all about energy. you might want to get up. That's that energy. I'm going to drop my energy now. Now you become the safe space. Come. This way. Come on. Get the sweat dripping off him. Good boy. On that little throttle way. Whew. Hold on, stay on the inside. Energy up. Energy up. Ka pai, ka pai. Drop your energy and walk back. Ka pai, Sugar. Give him a love, boy. Give him a pat. O ka pai. Hāta. Hāta, āe. Hāta Te kēhi. haota. I ataahua rawa atu ēnei mahi te paraihe makawe, i tino hono māua ko te hōiho, i tino tau ia te hiki ana waewae, i mīharo katoa ēnei mahi. Kua tae te wā kia whakarawe, kia kake ake. Ko te mea mataku e haere mai nei, te eke ki runga. Hoi anō i tēnei wā, kua tino hono tahi māua ko te hōiho, ko Sugar. He māmā noa te whai ngā tohutohu o Uncle Jack, nō reira, e rite ana. Ka pai, Sugar. Ki te heke mai te werawera? Āe, wera rawa atu. Me whai au i tētahi pōtae kaupoi. Hey, shh, come and see. So, Ko Pōtae. Taku pāpā e, tēnā koe. Ei! Whawhetai tere lava! Māro soifua, māro soifua! Ready to get your leg over? Well, kua riro i au taku pōtae kaupoi, e rite ana. He rite. He aha ngā mahi tuatahi? Tū ki konei, tētahi ringa ki ngā makawe. Āe. Tētahi ki te tera. Āe. Homai tō waewae. Okay. Tahi, rua, toru. Oh! Half over. Ooh! Oh, kei te mataku ahau. Engari, I feel like because I'm wearing this pōtae, kei te rite ahau. Oh, we'll just see if it'll buck. Ei? Tickle under the puku. He aha, he aha o kōrero ōku? Ai, kua hoki wairua mai ngā tīpuna. Tēnā tātou e te whānau, titiro mai, kua eke hōiho. I still need to prove myself. Hoi anō, rawe te ao mai runga nei. Toots! Ko te pēhea te ao i runga rā? E, he rerekē, he rerekē mārika. Engari, kotahi noa iho te wā kua eke hōiho au, engari he mea um, pony, arā, ka ārahi tētahi i ahau, nō reira, he tuatahitanga tēnei te eke i tētahi hōiho tūturu nei. Oh, oh, You're oh. balancing. It's all good. That's Ka pai, ka getting pai. your balance, bro. Balance. Ngā tarapu. Tarapu. He kaupoi ahau, he kaupoi ahau. Over to you, uncle. Right, you're on your own, boy. Hey, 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 hey. Come on. Hey, hey. Come on. Ana, 2 miniti noa taku eke i te hoiho, ka haramai a Uncle Jack, ka wepu i te hoiho. Haere tonu. Oi! Oh, kei te oma. Oh! Ka whakapekepeke i te hoiho me taku bro, kei te aha koe, bro? Raka te Maui. Ai. Mean, mate. Matau. Yeah. Tau. Ka pai. Ka mai te wehi. Okay. E pai ake ki te papa. Mihi ana Sugar, mihi nui ana. Whāki a Bee, kia puta tāua i nga iāri. Ko taku tupuranga i tupu mai au i Ahitereiria, heoi anō i kaha whai au i taku taha Hāmoa, ā, nā te kaha akiaki o taku pāpā, ā, ka hoki mai mātou ki Aotearoa, ka huri pea te whakaaro, ka huri pea te aro, ā, ki tō tātou nei ao Māori. Nō reira i haere au ki te whare wānanga o Takiura, ā, ki reira, ā, ako ai i tō tātou reo. Ana, he waimarie hoki ahau nā te mea, ko aku mahi, ko aku hoa, ā, ko taku ao ināianei, ā, he ao Māori. E whakarite ana a Montel ki te eke tika, koinei hoki tana eke tuatahi i te awa. Ka hoki au ki Rotorua, ka hoko au i tētahi hōiho. Oh, oh, I might steal this one. Ko te wero hei whakarite i a Montel i mua i te piki maunga, he punua treki ki te awa. Kua piri mai te whānau, nā reira, ko tātou tērā. Come through the water quietly, just, just walk through. Right, haere tonu. Yeah. Go, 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 go! Kāore māua tahi ko taku hōiho e hehe ana te ruku ki te wai. Ai aku! Senator! Kia hōhonu ake! Oh, haere tonu, kei te pai! I don't think he wants to. Ka pai. Wai huka! Kātahi te wheako ko tēnā, ā, me pono te kōrero e mataku rawa māua tahi ko taku hōiho te ruku ki ngā wai hohonu. Hoi anō, ā, ko te painga ake, i hoki māua tahi ki tō māua anō awa. Nō reira, e harikoa ana te ngākau i tēnei wā. Kua piri mai ngā tiati i te rā nei, ngā tino kaiwhakawā o Ngāti Porou, ka tipi te pōtae. Ko te ngohe tuatahi, mihi ki ngā kaiwhakawā, te ngohe tuarua, ko te huri i te ao, Māui ki te matau, Te ngohe tuatoru, Raka te mauī, raka te matau. Te ngohe whakamutunga, ko te anga ki. Kia kaua koe e puta i te taura. He mahi mōrearea tēnei mō te hōiho. Koe te tuatahi. Haere koe. Haere koe. Kia ora, ko te manako ahau. Kia ora, te manako. Pai, pai. Ui, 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 te oma! Arā, ko te, te kōtiro rā e eke ana i tōna anō hōiho, ko ia te, te mutunga kē mai o te, te kaukeo. Ka pai! Oh, tata! Thank you, John. Apa. Tukua! Woohoo! He tino matatau ia ki ngā mahi eke hōiho, ā, ka mutu, kei te kite koirā ta, tōna ao, nō reira, me mihi ka tika ki a ia. Ataahua! Ooh! He toki koe. Pai ake i ahau. Talofa lava, lou ingoa Montel Tivo Lee, tēnā koutou katoa. Anei, mahi tuatahi, kai parāoa tēnei. Hello. Kei te mātaki tonu. Reita. Māmā noa, pakipaki mai, pakipaki mai. Ia, ai. Māui, matau rānei, kei a koe. Mō te whakataetae i weriweri katoa ana te tinana nā te mea, ki reira ngā kaumātua rā e noho ana me te whakawā. I'm going that way, he's going this way. Mōhio pai ahau he tohunga rātou katoa ki te mahi eke hōiho. Rawe. Ka pai, huri, ka pai. Tukua, ki waenganui nei. Ka pai, ka pai, ia, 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 ia. Ka pai! Ia, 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 ia. Ka pai! Ia, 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 ia. Nō reira, ko tāku i kī ki au anō, kia whakahīhī hoki te hōiho, engari i tino āmaimai te hōiho, nō reira, ko tāku e kī ana, nō te hōiho te hē, kaua ko tana rangatira. Ka pai! Porohita! Come on, bro! Pai tō haere, no? Mihi ki tō hōiho! Ka pai. Tēnā koe. Tēnā kōrero. Nice riding that was, awesome. Oh well, ki tō mātou rōpū nei, um, pai, pai tonu kōrua, te eke hōiho. Ko wai i toa? Ah, kia ringa i a koe, hoa. Oh, ma taku he. Tēhā! He hōia a Apiata Apanui nō Te Araroa i tū ki ngā pakanga o te ao. He tangata hōiho, he tangata whānau. Ko Apiata Apanui te tipuna koroua o Montel. Ko te tereki o te rā nei, he whakamaharatanga ki a ia, otirā ki tōna momo. E te whānau, ka piki atu tātou ki Tārere ki te tuku mihi atu ki a Papa Apiata. Ko te whetumatarautanga o tēnei wheako, āe, ko te eke hōiho, hoi anō, ko te whakahoki i tēnei uri, otirā te tūhono atu ki aku whanaunga, te haere atu ki taku awa, te kite i taku maunga, tēnei ahau e mihi atu nei ki aku whanaunga me tēnei rohe, he mea hirahira rawa atu ki au te hoki mai ki tōku kāinga. E peka atu ana mātou ki te urupā ki te kite i a Pāpā Piata. Shoo! Me te pēpi! Ya, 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 ya. E kore rātou e kaumātuatia, pēnei i a tātou kua mahue nei. E kore hoki rātou e ngoikore, ahakoa pēhea ngā āhuatanga o te wā. I te hekenga atu o te rā, tae noa ki te āranga mai i te ata, Ka maumahara tonu tātou ki a rātou. Ka maumahara tonu tātou ki a rātou. They shall grow not old, as we that are left grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going down of the sun, and in the morning, we will remember them. We will remember them. Tēnā koe, te whanaunga, anei, te takotoranga o tāua tipuna, mm. arā tāua nei ki konei, o Pāpā Apiata, e hoe a teitei, ne? Reira ko te pakanga tuarua o te ao, ne? Tana wahine ngākau, ngākau māhaki. Te mea nei e Pikinga wairua, te hoki mai ki a, ki a rāua. Me tēnei whenua hoki, ātaahua rawa atu. E mihi ana. I tā mātou taenga atu ki te riu o Tārere, ā, i rongo i te makariri, i hīnawanawa katoa te kiri, ā, nō reira he tohu pai tērā, ā, i mōhio au he wāhi tika mā mātou, nō reira i, i rewa te ngākau. I te taunga mai o Montel ko te rira te ine o te pakari. Wehe ana, he kawenga hirahira noa atu. Ko te mahara ki te hunga o mua i oke i te oke kia tū ai ko tātou i tēnei rā, ā, ngā reanga o āpōpō. E mihi ana ki a koutou. I te riu o Kōpua Pounamu, i te pito o te ao, i Te Araroa, that's get your leg over, over and out. Ko te reo.